Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohingya cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismilláhir rohmánir rohím. Aziya 3 tarík, 2 mac, 2026. Toi kessú dase onorar muntú Arkanor hóbor loiyóre házir óiyum. Beci ferecanir hóbor. Yiántu tokriban mac háñsarai Mondur elakattú añárar Rohingyar maiyafuain, morotfuain 15 bosór óite uore mikká bola zuri dóri dóriyóre dase Mog bagir mazé golar. Zodi nogolot dóiti gile beci zulum ottisarir sáte aiyóre bola zuri dóriyóre zar zar les ókkol diyé, endilla tabbe dalal ókkole iínoré dase dóriyóre loizargói, nozar dóiti gile iínor maa baforé zulum gorér. Fara farattú loizargói. Yiántu mac háñsa háñsa fúinni, endilla hóborot uiththé, onorá fúinno. Te endilla aziya dase añár uggúa fúañijja Busidongor elakar mazé telifón goijjé, íba nizor farar mazé. Toi tokriban 12 zon foijjonto íbar farattú maiyafuain, morotfuain. Só zon na hozon maiyafuain, ar dase só zon tokriban morotfuain eriya. 15 bosór óite uore mikká íbar farattú loi giyé goi, honó hóbor battiri no far. Endilla egana guccí zibá íbar hañsé telifón goijjé, endilla oinno oinno farattúno beca beci Mog bagi loizargói. Gura gura morotfuain, gura gura maiyafuain. 15 bosór óite uore mikká zodi óddo tigile hottór óibo onora zanor. Tétolla mor Rohingya zati juan ókkol, duniyar lebelle ham gorédde báiyain asó, endilla nizor duwá loiyóre, nizor pawar loi, nizor dase hátiyar loiyóre, dase fathi loi loiyóre ham gorédde báiyain ókkol asó, onora ze honó surote añárar Rohingyar juan iín onora basó. Faraillar dase sefti sikiuriti do, iínoré basó. Zendilla niki yar age onora deikkó fúinno, ICJ kourtottú profesional mecar diyé Bormar hókumote, saríwanottú ekkán no mane, aró iínor ulda ham goijjé. Yáyo dase Bormar hókumot fura fulli ful ICJ kourtor mazé hári giyé goi de yián onora fúinno deikkó. Toi ebar dase kintu Mog bagiye dase Arkanor mazé cúru gorí diyé ham. Maa baforé marer, zodi fuain no dóddo tigile. Baade dóri dóri bola zuri loizargói Mog bagir mazé. Te emotta dase añárattú surot honnúa gorá foredde, ki gorá foredde? Duniyar lebelle ham gorédde iín dase siyasi politik gorédde báiyain, tuáñra yó ham goró. Añárar maa boinaindóre sefti sikiuriti di fara fán, basai fara fán. Endilla ziín aám guruf banai banaiyóre dase koumolla ham gorédde báiyain ókkol asó, onora yó ki sair óiyo? Añárar maa boinaindóre endilla zulum gorédde iín onora yó hoódde fúnir, endilla midiya ókkole hoódde fúnir, añára hoódde añára fúnir. Te basoinna honnúa? Zibáye dase zane ódde male nizor zanoré kurbani der Arkanor zobinor mazé. Endilla Arkanor baáre táki kurbani der. Endilla dase duniyar lebelor mazé nizor woktoré kurbani der, nizor thaimoré kurbani der, nizor koumolla. Toi emotta beggúne zodi hoóidde tigile añárar koumoré zulum gorér, añárar koumoré marer, dórer, bola zuri dóriyóre gura gura maiyafuainor dua, emotta morotfuain loi gile ar age eddur ferecani no lage, yá maiyafuainor dua loizargói. Iín dase sóiyi sóiyi hóbor. Te emotta zodi añára zodi beggún buzáinna óidde tigile, añárar koumoré basoinna honnúa Mog bagittú, sefti sikiuriti doinna honnúa? Toi añára dase saái tái faijjum nái, ICJ kourtottú faisala niyelibo, añára entezar gorí saái tái. Toi añárattú zodi beggín táki baade yó zodi añára buzát tákidde tigile, te añára báfi saiyé na. Toi dua goijjé onoráre hóbor gán faiyí, sóiyi hóbor zanai di. Bad baki onorá kucíc goró nizor koumoré basaibólla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Toi ibá mouka. Kintu ICJ mazé onorá fúinno 12 tarík óite 30 tarík foijjonto. Toi beggín dase Rohingya koumoré zulum goijjé de yián beggúne mainné de, beggúne buijjé de yián onorá deikkó. Aijjó faisala no niyela. Endilla yar age dase militari hókumotoré sairgán 2021 Januari 23 taríkor mazé profesional mecar dil. Iín ekkána no mane, aró ulda goijjé. Te emotta ICJ kourtor mazé zedin zulum goijjé, zeto dóilla planning gorí Ruáingaré Ruáinga sára banaiyé, Arkanor decítta, Bormar decítta sára gorí felaiyé. Zeto dóilla planning program goijjé beggín genocide, yián de asé hoiyé de onora fúinno. Kintu Bormar zalem hókumote eto dóilla zulum gorí, nize uddá hodin hodin sualor mazé gobá ókkole boyan diyé de ere de asé, ítara juab uddá di no fare. Gal bon ói gil goi. Endilla zagar mazé uddá 12 tarík óite 30 tarík foijjonto Bormar zalem militariye Rohingyare Bangalittú, Bangali hoóattu, yián uddá bodolai no fare. Hétolla hoitó saidde mor Rohingya zati báiyain, añárattu beca beci am group asé Rohingyattu. Politik goredde, policy goredde, ítara to, ítara zagat ítara asé. Oinno decót ítara ham gorer. Kintu ehónor thaimor mazé ziín añárar am group báiyain onora sai roiyó. Te kiyólla sai roiyó de, añárar koumore engori zulum goredde. Tuáñra eto dóilla am group banaiyó de, kiyólla? Goriba de ki? Eén thaimor mazé tuáñra de asé Rohingya koumor bodola, Rohingya koumolla action, Rohingya koumore zulum goredde intu basóna, safety security doóna, kúla mela goríyore maróna. Añáráre de asé duniyai bisar gorí dedde, iín militariye no maner, Mog bagiye no maner. Mog bagiye añáráre de asé Bangali hoór, militari hókumote añáráre Bangali hoór. Honó dhaháttu maner de yián dahá no zar. Te no maner de no maner, añárar Rohingya zati ziín Arkanor mazé añárar sóbuti saippa baki asé, iínoré de asé mariyóre Mog bagiye fúrai feler. Endilla ziín de asé 15 bosórottú uor mikká laráit de asé kanunor mazé hélaf. 15 bosórottú uor mikká fuain laráit golon, yián de asé human right ot de asé kanunor mazé mana. Insaniyotor kanunor mazé mana. Te onora hoói hoói mari farodde no né ehónor thaimor mazé? Kúla mela gorí mari farodde no né? No añára de asé Bormar militarir de asé agent, no añára Mog bagir agent. Añára Rohingya koumore de asé duniyai de asé insáf gorí, fáisala gorí fúnai der. Yar age Rohingya zatire basaibólla, Rohingya koumore de asé honó koum bagi mari no faribólla, Rohingya koumor sobut fottor no zaibólla, fúrai no felaibólla, sairgán professional measure diye, iíno de asé military no mani. Yar asé untú fúnoni elan niyelibár thaimor mazé, ICJ r mazé de asé fúnoni diye 12 tarík óite 30 tarík foijjonto. Bormaye genocide goijjé de yián duniyai beggúne deikké, sobut fottor faiyé. Eén thaimor mazé zalem Mog bagi zibá asé, military de asé agent, ibá de asé añárar koum ziín sobut asé Arkanot, iínoré fúrai feler, iínoré mitai feler. Ziín de asé juan ókkol 15 bosór óite uor mikká asé, iínoré Mog bagir mazé golai feler bola zuri gorí. No golar dóti gile maa baforé zulum gorer. Toi añára de asé añárar koumoré basaidde. Tuáñra zettó mani basai no faror, tuáñra zettó mani Bormare honókkan de asé manai no faror, te añárar gín añára gorí diri. Eén hoiyóre kúla mela gorí farodde no né mor báiyain? Naki añí no buzí de yián to hoi no fari. Bad baki dua goijjum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. E hálot añárar koumor eriya. Añárar main mouka no né mor báiyain, aró kúla mela maribólla, elanor sáte, boyanor sáte. Genocide or case. Ar de asé genocide or de asé ziín zimmadar ókkol asé, zalem military ókkol, ítararé basaibólla. Ze Kuku Lain de asé ICJ r mazé gil, íte de asé untú wafes Bormar mazé ai. Genocide ore defense goijjé de tolla gorí, genocide supporter ókkol ítara de asé fúlor sára golat diyar. Toi baade de asé, eçe aró de asé, elanor sáte hoódde ki Bangali iín añárar decítta no. Endilla ítara zimmadar ókkole hoór, military ókkolor supporter zimmadar ókkole hoór. Beci fet tuille fosímor decóttu ítarar de asé oinno ekkán decór mazé loi zaito hoó. Boyan niyalai niyalai hoór. Toi yián aró mouka deki ICJ ttu de asé Kuku Lainor team Bormar mazé aiyóre de asé Mog bagire icára diyé de ki Rohingya ziín asé iínoré fúrai felaibólla, ziín baki asé juan ókkol Rohingyar maiyafuain morotfuain iínoré de asé Mog bagit golaibólla. Iín de asé military hókumote aró de asé uskai diyé de, yián añárattu aró hoibólla mouka fán lage na. Goríbolla de hoibólla ar yián.